Кабинеппытыттан заказ оҥоробут. Бастатан туран кабинеттигэр киирдибит. Манна хайаатар даҕаны Россияҕа олорорбут быһыытынан рубль диэҥҥэ туруорабыт. Сөп. Уонна интернет-магазин киирэбит. Купить продукты. Бу элбэх штукалааҕы талар быдан выгоднай. Бу манныгы бу биирдиилээх олох выгоднай оһохтор. Батончигы наһаа сөбүлүүбүн, ол иһин батончигы талыам. Эп корзинаны баттыыбын. Иккистээн баттааммын корзинаҕа бэйэтигэр киирдим. Перейдите к оплате. Доставкабыт бу буолла. Алгыы барабыт, манна уонна тугу да уларыппаппыт, проверить. Так, аадырыһым эрдэ хоруллан бэлэм сылдьар. Так, манна буоллаҕына дьэ манна төлөбүргэ ЮКасса диэн бу банковскай любой тугунан картанан төлүүр буоллаххытына перейдите к оплате диигит. Уонна бу любой бэйэҕит бааҥҥытын талан ылаҕыт. Сөп. Онтон буоллаҕына картанан төлөөбөккө внутренний хаччынан төлүүр буоллаххытына так төлүүр буоллаххытына ити төттөрү бардым манна так продолжить диэххэ эрэ ой сыыһа кэллим хаттаан оҥоруохха эрэ так хаттаан оҥоруохха бу манна русский туруордум рублька турар интернет-магазин так купить продукты батончик корзиночка корзиночка бардыбыт перейдите к оплате проверить так бардым маны бэрэбиэркэлиигит телефоҥҥут номерын иһин бардым бэрэбиэркэлиигит так бардым бэрэбиэркэлиигит уонна дьэ бу картанан төлүүр буоллахпына перейдите к оплате диэтим дьэ оттон внутренний хаччынан төлүүр буоллаххытына бу paypal paypal комиссион валет уонна USDT валет диэн баар эбит Манна буоллаҕына комиссион диибит. Да, конечно, в вашем кошельке недостаточно средств для оплаты диир. Манна бу билигин бу кабинекка хаччыта суох буолан көрдөрөр эп. Онтон бу талан бараҥыт предыдущий диигит, онтон оплатить диигит. Оччоҕуна заказкыт барар. Бүттэ.